Κότσι, για γλέτσι, από πόλα, τίμα ρίχνου. Για γλέτσι, τσι. Άντο! Στράτσο, μωρέ. Στράτσο, τυπούς. Αλλά δεν σου μιλες. Θα πείτε μας στο στέκ. Να ως γίνε μη στελάνε. Δάει να πείτε. Έλα, στά. Στά ρόλου ρόκ. Κοντά. Και ένα ρε ειδού. Κοσάς. Червено, дацо. Било за червено. Морбоку ми писал дали. Си! До лепши шо! Идеш! Аво! Даш на Фейсбук. А он лепши море, тук е скучно, як дома ту, знаце. Бере, бе, не е коте, кукучка! Кукучка! Аво! Аво! Бог! Аво! Дротар! Дротар! Дротар иде! Ано! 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 Добре, не ще творни скоч! Ту не виж тури його! И морите мари мелихарик си тенку! Галлад! Ано! Чисто небо! Галлад пришила за рова! Тен поляк иде! Ей, ти поля капіці! Чуємо! Вони йде, чи поля капіці! Гладися! Дай 23 роки, 24. На перші роки! Форт Фєста! Фєста! Каліхарик! Белгелепа! Каліхарик, ти ж мене вийшов? Жереб! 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 Ні! Ісуцький! Конечно. До Субара, не? Бог! Бог! Як то море жити? До Субара. Я не знаю, море. То че? Да, ты ж не. Море. Вот цитрой. Опта, пежо. Všetké krytce! Bere! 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 Taká modra, nie? Jednu stranu. A, dobereš. Starý bereš. Zastavme ho.